Selanjutnya kita ketemu sama Blizzard Audio. Ini masih loading, masih pemasangan line array. Blizzard ini full pakai produknya SPL. Satu, dua, tiga, empat, lima. Ya, ini bawa 12 subwoofer Blizzard Audio di Karnaval Jambuer kali ini. Kita lihat loading dari Blizzard. Ini mungkin nanti malam cek jamnya juga di sini. Nih cuacanya masih gerimis di Jambuer. Yang ingin merapat besok startnya jam 12:30 infonya. Ini para penyewa dari Blizzard Audio. Oke, kita lanjutkan lagi sound system yang sudah hadir di Jambuer. Selanjutnya kita ketemu sama KF Pro Audio Karya Family, ini dari Gondang Legi, membawa 12 subwoofer. Ini posisi masih loading, masih masang tali. KF Pro Audio siap hadir di Karnaval Jambuer. Untuk karnavalnya sendiri besok hari Sabtu tanggal 10 September 2022. Cuaca untuk saat ini gerimis, tadi barusan hujan. KF ini kalau nggak salah masih saudaranya dari MHN Audio dari Wates nih, Wates Gondang Legi. Baik, kita akan cari sound system lagi yang sudah hadir di Jambuer, persiapan Karnaval Jambuer.